Asik gitu. Ang putri jomapia, ang putri tibra, antam. Ini nih sini, sengsani tamung samo, atai rokno ang kibibui. Ini song dari sagla jisuno, ini sini ang kuitok layu, motabai terui, Bible porewui. Kami aprobo, saya aprobo. Ani ni mumbai kisna hai. Kalvari kroso, ini tik tharbai. Ani babno suka hai. Aku itu. Kang tabau asal late late mumbai. Babis manawan jisuno no hambai. Nini sajla khoroksa. Nini saju khorok tham tini. Hamjak mani bawi nang tini rohor kha nang zbrang jora ka hamroka apa hambai. O subrai umutai khamun nang suno jora ka hamroi tongdi. Tini do parono khati. Phangte Pholani samuroi di apa. No program no baptisma program asai kata no semani simi pai no jora no suba mane bawo ni no holy spirit by no suno handoi to man ma sini bawi calvary cross othine suno muthane go ai. Amen.